Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adalil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Sininna silessureng sellekeng ke hadir jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ipangoloi tanra sukkuru kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sampai saat ini kita masih diberikan oleh Allah nikmat yang sangat luar biasa, yaitu nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, dan nikmat iman. Engka dua nikmatna Puang Allah Ta'ala. Yako nalai ro Puang Allah Ta'ala, kita mencari. Tuli sappa iro nikmat e. Kita korbankan banyak untuk mendapatkan itu. Kegaro nikmatna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, nikmat kesehatan. Itu sangat mahal harganya. Adisi-disingeng nalekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, nikmat kesempatan. Kesempatan itu juga sulit untuk kita dapatkan. Maega ri pallawangenna silessuretta de nahadiri di dalam acara-acara seperti ini karena dia tidak mendapatkan nikmat kesehatan. Malasa. Banyak yang tinggal di UGD, kalau ki jokka-jokka rumah sakit, mita koro, itu orang di situ, sering saya ke sana melihat saudara-saudara kita. Mega majjanci, makkeda ladokka madising aji, meloka lao massapari. Melona mattongeng-tongeng bari ibadah. Ya. Ladokka nasaba madising aji. Begitu sulitnya itu kesempatan, begitu mahalnya. Begitupun kesempatan, makkeda silessuretta de nahadiri gara-gara sibuk. Ya, urusan dunia, urusan lain-lainnya. De nahadir pada-pada ini. Padahal engka kitu dang okkoe luar biasa nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala. Ko Nabitta narampe, aga rasa Nabitta? Keda Nabitta, "Man gada ilal masjidi." Nigi-nigi tassalai bolana, nasalai bolana. Ilal masjidi, napallau masigi e. Lao masigi e. La yuridu, degaga nakkattai lianna ko, degaga. Untuk ke masjid mendengarkan tausiah, ya, mengkalinga tausiah. Illa liyata'allama khaira, ya. Ya, nakkattai lao ko masigi untuk pengajian-pengajian seperti ini. Kedai Nabitta, "Kana ajruhu ka ajril hajji tamma." Padai ko nasalai bolana nalao masigi e di dalam pengajian-pengajian seperti ini, kana lahu ka ajril hajjah tamma, padai ko takko appalanna iyanaritu haji yang mabrur. Haji mabrur. Jadi itu de talao Makkah tapi mendapatkan haji mabrur. Silessuretta koro belum tentu dapat. Lokoro nawaja 200 juta, bahkan ada 300 juta dia bayar. Ya, belum tentu dapat haji mabrur. Kita dapat. Niga makkeda Nabitta? Nabitta ko hadisna narampe. Man da'a. Nigi-nigi salai bolana. Jadi kita salai mana bolata? Ilal masjidi, nasalai bolana lao masigi e, de nasalai bolana lokko tempat-tempat selain daripada masjid. La yuridu, de' nakkattai, illa liyata'allama khaira, kecuali untuk mendengarkan pengajian-pengajian seperti ini. Kana lahu ka ajril hajjah tamma, yalengngi appalang ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu pada appalang haji mabrur, haji mabrur, haji yang sempurna, tamma, sempurna. Nah, iya haji sempurna, mabrur. Jadi naga yasenna haji mabrur. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Iya haji mabrur, degaga appalang, degaga, ya, balasanna pole ko Puang Allah Ta'ala selain daripada, ya, surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro sira-sira talakoro bayar, banyaknya dia bayar. Ya, reguler bawang nabayar, ya, hampir 60 juta. Ya, ko palesse nawaja koro, ya, 250 juta, 230 juta. Maddupa-dupang, tergantung dari dolar. Ya, wettunna mappalunas siaga ellinna dolar, ya, apa dolar mi nabicara tau, tania rupiah. Ya. Bahkan ko purada, engka yaseng purada, ya. Tapi visa haji, bukan visa ziarah, Pak, engka tu tau visa ziarah. Ini saya bicara mengenai visa haji, purada, 300-an itu. 300 juta nawaja te. Ya. Mudah-mudahan semuanya dapat haji mabrur. Iya, ini haji mabrur. Ka'annahu kana lahu ka ajril hajjah tamma. Jadi itu appalanna luar biasa. Ko massuki pole bolata iya tu niat atau untuk mendengar, apa mega tu lao masuk, bukan niatnya untuk mendengarkan pengajian. Bukan. Ya. Engka siddi aroane, mungkin saya sudah sampaikan ini. Engka siddi aroane. Ini mukasib. Jaro aroanewe yalengekko Puang Allah Ta'ala siddi kelebihan dibandingkan orang lain. Aga kelebihanna? Dia bisa melihat yang tidak bisa dilihat oleh manusia biasa. Ya. Wedding nita kada yang katu aga-aga. Dia bisa melihat malaikat, dia bisa melihat jin, setan, dia bisa melihat, tapi manusia bisa tidak. Ya. Bahkan yang kemanitu ko Palu ro. Iya. Ko ilurangngi ko lakkainna, naita makkeda, "Weh, mana makkeda tu tau imun dio ko to, weh?" Kada lakkainna ti deji kaga tu tau tu. Padahal matana pada ko malureng siddi to lebih oto. Padahal de kaisa. Ini mukasih namanya. Iya nama, inaro tau yaleng kelebihan makko engka siddi aroane. Iyaro aroane rajin ke masjid. Pokoknya masigi sholatnya tepat lima waktu. Ya, apa? Sholatnya tepat waktu. Lalu sholatnya di masjid berjamaah. Ya ko pengajian ni tauwe, de gaga yolo koro malanrong. Tapi isaliwengngi jolo jampu tauwe. Ero aroane. Ya kerita koranronna jampu tauwe, kadang dia berdiri memberikan penghormatan kepada orang yang datang, kadang duduk biasa-biasa. Ya, iko engka tau tama tappa maderri makkedde engka to. Ada pejabat masuk, tidak. De nakkedde, tapi ada orang biasa-biasa saja, seperti sampah masyarakat. Betul, engka to tu tau nanggap biasa mita kare. Niga je iya, itu gai rita mana. Tapi dia berdiri memberikan penghormatan. Ya. Iyaro tauwe herangngi natanai makkeda, "Engka mi yakkutanang ku idi." Nakkeda, "Aga ro takkutanang? Kenapa kita kalau ada orang datang, kadang berdiri, kadang tidak memberikan penghormatan?" Makkeda, "Bukan orang yang datang itu yang saya hormati, tapi orang yang bersama dengannya." Engka naseng tau mantara, engka malaika mantara mabbaju putih. Ya. Engka malaika mantara i pole bolana mabbaju putih, banyak malaikat untuk datang ke masjid. Itulah saya berdiri memberikan penghormatan. Yang saya hormati adalah malaikat itu, bukan orangnya. Kenapa biasa ada juga kamu tidak berdiri, maka de gaga tau mantara iya. Tidak ada yang mantara. Di mana letak perbedaannya ini? Dari niatnya. Engka memang tu tau salai bolana, saya mau ke sana mendengarkan. Luka. Itu yang diantar oleh malaikat. Malaikat mantaraki lo sigi. Berbondong-bondong malaikat pakai pakaian putih. Dilihat oleh mukasib. Engka to tau, ya lo de, magi engka lettu metto jokka masigi de nalo maringkali lettu maccurita. Maccarita magossi, zaman-zaman dunia saya dia. Ya. Ya. Mudah-mudahan kita datang ini diantar oleh malaikat. Amin. Sininna silessureng engka hadir, tidak terasa dari hari ke hari, ya, bulan ke bulan, kita masuk lagi di satu, ya, hari kesiddi satu bulan, ya, ada hari di situ namanya Asyura. Asyura. Apa ku lalenna haddesa, ke haddesa, lalenna kitta, ubaca nange, ya, malampe, ya. Ya ko meka mapala sila daka mapala, ya, yo bawa ke kitta. Ya, aga naseng makkedai, wa rawa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pole ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, Abdullah bin Mas'ud makkeda, pole ko Nabitta, annahu qala, innallaha ta'ala qad ikhtara minal ayyami arba. Kedai Nabitta, iya Puang Allah Ta'ala napilei esso, ada semua hari engka eppa esso napilei Puang Allah Ta'ala, namuliakan. Jadi semua hari kurang lebih dalam satu bulan 360 hari. Lalenna sitaungnge. Engka eppa esso napakalebbi ladde Puang Allah Ta'ala. Nappa makkeda, wa minasy-syuhuri arba'ah. 12 uleng, ri pallawangenna iyaro ulengnge engka eppa uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Eppa esso, eppa uleng, minasy-syuhuri arba'ah. Wa minan nisa'i arba'ah. Engka to eppa makkunrai napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Tania apa to? Napakalebbina Puang Allah Ta'ala. Ya. Mungkin ada di sini. Apa iya napakalebbi Puang Allah Ta'ala? Bukan orangnya, sifatnya. Ya, sifatnya. Sifatna iyaro te luar biasa sehingga ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. Ya, ko engka tau makkunrai mulle pappadai sifatna ro, maccinrolai sifatna. Ipakalebbi to ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Wa arba'atun yasbiquna ilal jannah, engka to eppa tau, ya, lebih dahulu dimasukkan di dalam surga. Ya, iyaro pertama-tama, pertama surga. Ya, sesai mattajeng maneng to. Ya. Wa arba'atun ishtaqat ilaihimul jannah, engka to eppa tau naseng Nabitta dirindukan oleh surga. Surga rindu kepada orang itu. Muddani ladde surga kada we patamanna mi muddani ladde ka ko tu. Masya Allah. Mudah-mudahan kita juga dah seperti itu. Apa yang nak bilangnya oke, bukan. Ya, yang dihitung di sini adalah sifatnya. Kayulle pada-pada ero sifatna, batena makkasiwiang, batena hindari kemaksiatan, insya Allah kita akan bersama-sama dengan beliau masuk surga. Fa awwaluha, eppa esso kaminang napilih Puang Allah Ta'ala kaminang makanja, makkedai Nabitta, fa awwaluha, nomoro siddi esso kaminang makanja, yaumul jum'ah, esso Jumat. Ya, itu kerja ke Jumat itu ya, ele-ele kilo masigi. Ele-ele. Apa lo mi ba mattajeng itu sama dengan salat. Apalagi kita berdoa, ya. Fiha sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun. Okkoro Jumae, ke Jumae, ya, naseng Nabitta, fiha sa'ah. Engka wettu, engka wettu. La yuwafiquha abdun muslim yas'alullahu ta'ala syai'an min amri dunya wal akhirah illa a'tahullahu iyyahu. Iyaro wettue, ya, nataro Puang Allah Ta'ala setiap Jumat engka iyaro. Ya, ko mella dokki okkoro, baik kehidupan dunia, kehidupan akhirat. A'tahullahu ta'ala. De natolak Puang Allah Ta'ala, langsung natarima Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Ini pernah saya ada lihat orang begitu. Setiap Jumat berdoa, berdoa, berdoa. Wih, alhamdulillah, makkokkoe. Mungkin ya dia minta memang itu kehidupan dunia. Kehidupan dunia saya lihat luar biasa. Natarima Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, ya ke Jumat itu ya, loki majjuma berdoa. Tamanya saya lihat itu kalau orang naik mimbar, tudangi pakkatobat. Ya, sampai maghrib itu, sampai maghrib. Loki massempajang asar, ya, berdoa, perbanyak doa. Minta. Ya, baik kehidupan dunia, kehidupan akhirat, langsung Puang Allah Ta'ala natarima pariladatta. De natolak Puang Allah Ta'ala. Kecuali millauki untuk Keburukan orang lain. Kadang koro wali bolaku kasi Puang, koro sahabatku majala dan niwita iya lebbi ko, jangan. Tidak diterima itu. Apa engka tu parellu idi lerissa makkada engka tau ditolak doanya, istighfarnya pun ditolak. Engka lima tau iyaro de nitarima. Tennapodo aja ki gaga kero. Namo mella doang, namo massempajang, namo apa, tidak diterima itu. Allah, tidak ada signalnya. Yang pertama, iyanaritu orang yang berzina, ya, pezina, laki-laki atau perempuan. Namo mella doakki. Sebelum tobat tidak diterima, tidak ada signalnya sama Allah. Namo kata Pak Guru ki mella ko baca, tidak. Istighfar pun kepada Allah tidak diterima. Ya. Orang yang berzina, ipalo. Yang kedua, yang tidak diterima doanya adalah orang yang makan harta haram. Ko engka tau, Pak, mega tau makkukku kasi, wah, ini yolli, de najampang iya, padahal ini perlu ini. Aja lalo ko engka tau molliki, tapile-pilewi iyaro makkada, ya, aga jero ukkoro, aga jamanna iyaro, aga napanreakki. Kalau memang ada unsur haramnya, jangan pergi. Makkada yalekki tongenni, tapi misseng kada anu masalah. Ya. Jangan. Ya. Apa ko hadisna pun Nabitta, orang diterima, tidak diterima istighfarnya lima orang. Yang pertama yang berzina. Yang kedua yang makan harta haram. Ya ko manreki harta haram 40 hari itu. Mapaccing pi ko bakka ko mancaji daging ni ero gaga. Ina wedding ko makkadami astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Harus fannaru aula bihi, naseng Nabitta. Api ranaka patu. Api ranaka. Wedding solang ya, wedding. Yang ketiga, orang fakir tapi sombong. Orang fakir tapi sombong. Tau peddi tapi liwa borona. Sedangkan tau sogi na maborro na cacca Nabitta. Cacca Puang Allah Ta'ala, apalagi tau peddi na maborro. Tuh. Tidak diterima istighfar, mana kaborro wakko. Maccurita wakko borro. Jadi ko makkoro, tidak diterima istighfarnya itu. Yang keempat, wanita yang berpakaian tidak sesuai syar'i. Wanita yang berpakaian tidak sesuai syar'i. Orang yang tidak peduli, ya, masalah aurat, makkunrai khusus wanita. Ya, nama kok ini banyak terjadi ini. Tidak semuanya, tapi banyak. Saya ini berapa kali ke bandara menjemput jemaah haji. Ini dari haji ini. Boleh haji. Iya, lisu nappitang auratna, weh, pita mano apa iyaro melo nappita, iyaro ulaweng, de sekadar ulaweng, gaji ro calloga, yang jelas ulaweng nappita. Itu aurat, napole no ji koro tau, mattau apa, milekko Puang Allah Ta'ala. Kenapa kembali memperlihatkan aurat? Iya na de, nama istighfar tidak diterima oleh Allah. Deto nakko maneng, tapi banyak yang begitu. Saya lihat, oh, naudzubillah. Terutama wita iyaro yang reguler-reguler. Ya, bukan berarti yang plus, namo plus yang kata. Melo kasa di mampara kada, wah, ya, tersinggung mati. Ya, apa miro pakaian melo pakai, no. Padahal sebaiknya ya tutup aurat, Pak. Itu auratna makkunrai ya. Iko engka makkunrai tanapitang auratnya, istighfarnya tidak diterima oleh Tuhan. Terus, tidak diterima. Namo mella doki, mella doki tidak diterima itu. Ini hadis. Nabitta pawai. Aga pi yang kelima, de naterima istighfar na Puang Allah Ta'ala. Pemimpin yang tidak adil. Ko engka pemimpin. Ya, de na adil. Makkukue ini. Ya, kita ini sudah, de na atau pilih pemimpin jadi harus dipilih. Kalau iya ko iya pilih adil matu iya batena makanja iya. Itu yang kita pilih. Kega adil itu, oh iya makanja, iya, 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 memang apa itu dipertahankan, bukan di dunia, sampai akhirat dipertahankan. Lettu akhirat dipertahankan matu itu kepemimpinan. Ya, jadi lima tu de naterima istighfarna, nomor siddi, iyanaritu pesina. Yang kedua, pemakan riba atau pemakan harta haram, orang yang sombong, dan orang yang tidak peduli terhadap auratnya, nah, dengan pemimpin yang tidak adil. Iyaro de naterima. Sina silessureng selleng engka hadir, ya, matteruka pemeng, karena makkada engka eppa esso, nomor siddi esso Juma. Ya. Yaumul jum'ah fiha sa'atul la yuwafiquha abdun muslimin yas'alullah. Ko Juma yang engka siddi wettu. Ya. Itu bonusna Puang Allah Ta'ala pede. Ya. Tapakke guna iyaro. Wasani, yang kedua, esso namuliakan Puang Allah Ta'ala, yaumu Arafah. Ya, ero jamaah haji, lokko maneng ro. Apa iya pa na haji te ko lokko ro, ya ko engka tello makkada de na lokko ro, tania haji tu. Saba makkada al hajju fi Arafah, yasengnge haji, lopi te Arafah, engka topa wettunna lokko ro, iya ko malliwani de na cocok. Iya. Kega wettunna? Asera ompona Zulhijjah, yasengnge yaumu Arafah. Iyaro. Namuliakan Puang Allah Ta'ala iyaro. Fa idza kana yaumu Arafah yubahi Allahu Ta'ala malaika. Koro essona Arafah, Puang Allah Ta'ala napodang malaika'na, fayaqulu, "Ya malaikati, sininna malaika'ku, unzuru ila ibadi, ita maneng iyaro atakku engka pole, engka pole Sidrap, engka pole Abu Dhabi, engka pole Qatar. Oh, dari dunia, dunia keliling, ja'u syu'san ghufran kada anfaqul amwal wa ta'abu abdan." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Anni kad ghafartu lahum." Waddampengeng maneng dosana engka koro. Addampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Lisu mani nakkabbua site dosa. Apa lisu nappita maneng si auratna. Nakkabbua dosa. Ya. Sininna silessureng kede wassalisu, yang ketiga namuliakan Puang Allah Ta'ala, yaumun nahri. Yasengnge yaumun nahri, iyanaritu hari raya korban, iya riaseng nahar. Yaumun nahri fa idza kana nahru wa qarrabal abdu qurbanan, makkaroba koro, fa awwalu qatratin minal qurbani takunu kaffaratan likulli dzambin amilahul abdu. Ya, sebelum maccolo darana lokko tana itu, maggere karoba te, ya dampeng dosana tau ke makkaroba. Masya Allah, luar biasa. Warabi, yang keempat, hari yang dimuliakan oleh Allah, Yaumul Fitri, hari raya Fitri yang fa idza shamu syahra Ramadan. Niga tau mappuasa wettunna Ramalan, wa kharaju ila aidihim, nappa massu lo malleppe, yaqulullahu ta'ala li malaika, makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'e, "Inna kulla amilin yatlubu ajrahu," sininna tau majjamae, ya, dia menuntut, ya, ajrahu, pahala, wa ibadi shamu syahrahu, yewe atakku engkae maneng massu malleppe, ya, satu bulan puasa. Wa kharaju min idihim yatlubuna ajrahum, ya, lisu matu lo bolana maneng iyaro, ashidu, sabbiwi, anni qad ghafartu lahum, waddampengeng maneng dosana ro lo malleppe. Masya Allah. Iya mappuasa. Ya mappuasa. Wa amma syuhuru, ya. Iya tosi ulengnge, engka eppa uleng lalenna sitaungnge, napakalebbi Puang Allah Ta'ala, fa syahrullahul asammu Rajab. Ya. Wa salasatun mutawalliyatun Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wa Muharram. Ya, eppa uleng iyatu, yewe yasengnge bulan haram, bulan haram. Ya. Pada ko makkedaki Masjidil Haram. Ya. Ya, ada itu di Mekah namanya tempat-tempat haram. Iyana bulan-bulan haram, Bapak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro atakku de nulle maneng kasi lokkoro makkabua. Iya ngamaru matu nala alasa sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda, pikkoni je idi kasi de na gaga dalle maliki ta, engka nalekki Puang Allah Ta'ala ulang. Kega na ulang, iyanaritu Rajab, bulan Rajab. Rajab, wa salasatu mutawalli, engka to tellu uleng yang munrinna Dzulqa'dah, Zulhijjah, wa Muharram. Iyana Muharram iya. Taiyawe Muharram termasuk bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, matupi bacaki hadisna iya, kelebihanna Muharram, Masya Allah, luar biasa. Yako yengkalinga ro hadisa, meloki saddiko Asyura maneng na Muharram maneng. Aja nagaleanna, appalanna luar biasa. Wa amma syuhuru fa syahrullahil azam. Ya. Selanjutnya, wa amman nisa. Makkunrai napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Engka eppa napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi, fa Maryamu bintu Imran. Maryam binti Imran. Maryam anakna Imran. Indokna Nabi Musa. Wa Khadijatu bintu Khuwailid. Benena Nabitta ero. Nah, Khadijah bintu Khuwailid. Sabiqatun nisa'il alamin. Ya. Ilal imani billah, orang yang pertama-tama beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Wa Asia bintu Musahin. Yanu Asia, itu Asia benena Firaun. Ya. Makkeda Nabitta, ada dua orang dilahirkan di dunia tidak pernah disentuh setan, yang lainnya disentuh. Siapa ini ya? Asia dan Maryam dengan anaknya. Dia kena-kena itu, tidak pernah disentuh oleh setan. Yang lainnya disentuh. Kita Nabi sendiri disentuh setan. Jadi teklan hadis narampe. Iya, benena Firaun. Jadi satu Firaun itu ya orang yang sangat kejam. Iya mangaki makkeda iya nabi, degaga nabi salio. Iya na Puang, bahkan Puang. Selanjutnya Fatimah bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nisa'i ahlil jannah. Insyaallah. Fatimah. Wa amma sabiquna falikulli qaumin sabiqun ilal jannah. Orang yang pertama-tama dimasukkan di dalam surga, ya. Falikulli qaumin sabiqun ilal jannah. Tiap-tiap kaum itu ada yang pertama dimasukkan di dalam surga. Kaum. Fa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sabiqul Arab. Muhammad itu, Nabitta, dia mewakili orang Arab pertama-tama masuk di dalam surga. Wa Salman sabiqun Faris, dari Faris, kayak Salman Al-Faris. Itu orang juga pertama-tama. Wa Suhaibu sabiqur Rum, kata pole Rum, negara Rum, yasa Suhaib. Itu juga pertama-tama masuk surga. Wa Bilal, kata pabbanna Nabitta, sabiqul Habasyah, dari negeri Habasyah. Itu pertama-tama, empat orang yang pertama-tama dimasukkan dalam surga. Wa ammal arba'atul lati saqat ilaihimul jannah. Fa Amirul Mukminin. Yang dirindukan oleh surga itu Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, wa Salman, wa Ammar bin Yasir, wa Miqdadu bin Aswad radhiyallahu an. Sininna silessureng sellekeng kere. Itulah keutamaan. Jadi, iyewe uleng ewe termasuk bulan yang dimuliakan oleh Allah. Ya, ko makkasiwiangngi, oke, masya Allah, pahalanya luar biasa. Apalagi insya Allah besok, ya, hari Asyura. Hari Asyura, ya. Ya, ko hari Asyura, engka eppa, aga-aga maladde. Ya. Yang empat itu maladde, appalanna luar biasa. Yang empat yaitu puasa sunnah. Puasa sunnah. Jadi engkae wettu tabaja puasa lalo. Ya. Ko detto gaga liwat anunna, ya, puasa ki baja. Itu amalan yang sangat luar biasa. Okko hadesa, hadesa lampe itu yewe, ya. Keutamaan hari Asyura 10 Muharram. Makkedai qala Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi, haddatsana Hakim bin Abdul Haq. Malampe ladde hadesa. Isa'nana, isa'nana. Aga naseng okkoro, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Rasulullah, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yaumu Asyura." Nigi-nigi tau mappuasa 10 ompona Asyura, nabajana nakenna iyaro 10 ompona Asyura. Jaji, tapasang memanni alaretta, aja massiangekki massempajang subuh, apa iyatu je ko to melo massiddi amala engka, ya, motoki. Mega palanna narekko monri subuhki, ibandingkan de tanre subuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama," nigi-nigi mappuasa, "yauma Asyura min Muharram," essona Asyura di bulan Muharram, "a'tahu Allahu ta'ala," yallingekko Puang Allah Ta'ala sawaba appalan asyarata alafi malak. 1000 malaikat, yalengngi appalang 1000 malaikat. Aga jamanna ero malaikat makkasiwiang. Engko engka roko, roko bawang, kesuju, suju, mappakaraja ko Puang Allah Ta'ala. Sisebbu malaika, yalekki appalanna, narekko mappuasaki baja ko dicau. Ya, kalau kita puasa. Ini luar biasa ya. Selanjutnya, wa man sama yauma Asyura, Nabitta na paterru hadisana, wa man sama yauma Asyura. Nigi-nigi tau mappuasa essona Asyura min Muharram, di bulan Muharram, u'ti sawaba asyarata alafin hajjin wa mu'tamarin. Yalengngi appalang ko Puang Allah Ta'ala 1000 haji. Wa mu'tamarin, 1000 to umrah. Jadi, de talo engka appalang hajitta. Puasata mi batta pakanjaki. Pakanjaki lalo puasata. Pekko carani pakanjaki puasa, apa ini bulan Muharram bukan, tidak seperti bulan-bulan yang sebelumnya. Iro bulan Muharram dilipat gandakan pahalanya, dilipat gandakan. Tapi dilipat gandakan juga kejahatannya. Ya, kong makkabbuaki kejahatan dilipat gandakan. Apa lebih-lebih Puang Allah Ta'ala. Iko manreki anu haram, malleppi-leppi. De napada ko saliwenna. Iko saliwenna ko makkabbuaki siddi kesalahan, ya, siddi mitu. Iko makkabbuaki siddi deceng, 10 deceng nalekki Puang Allah Ta'ala. Tapi okko lebih dari itu. Tapi napalleppi-leppi tu Puang Allah Ta'ala appalanna, paccallanna narekko makkabbuaki siddi kejahatan. Jadi ini niri ro kejahatan, iko mappuasa-puasa toki. Pappuasa timutta, pappuasa matatta, pappuasa maneng paringkalingatta, ko engka masalah, ya, yani Asyura. Ya, luar biasa ini, ya. Selanjutnya, makkeda Nabitta sambung hadisa, "Wa man sama yauma Asyura min Muharram u'ti sawaba asyrata alafin hajjin wa mu'tamar," yalengngi 1000 haji, 1000 umrah, wa asyarati alafi syahidin, letokki appalang pada ko mate syahid 1000 orang. Masya Allah, luar biasa. Luar biasa. Wa man masa yadahu ala ra'si yatim, nigi-nigi tau esso Muharram. Engka masagena ri sesena, nalo bantu anak yatim, nasappuru-sappuru iyaro ulunna anak yatim. Ini di Muharram ini. Aga naseng Puang Allah, rafa Allahu ta'ala bi kulli sya'ratin darajat. Setiap satu lembar rambutnya anak yatim yang dia pegang itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala satu derajat. Iya ko 1000 iyaro, 1000 tu derajat tapi di Puang Allah Ta'ala. Ini Masya Allah, ini luar biasa ini. Iya. Iya. Apa engka tau lokko Nabitta? Iya. Ini, supaya ini perbandingan ini, perbandingan. Engka tau lokko Nabitta, makkutana, makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, manakah puasa yang lebih afdal? Kega puasa kaminang makanja, surona Puang Allah Ta'ala?" Napodangngi ro Nabitta. Makkeda, "Puasa yang lebih afdal sesudah Ramadan adalah puasa Syahrul Haram." Iyana. Apa iya bulan Muharram termasuk Syahrul Haram? Asyhurul Haram. Iya. Iya, iya, wi nappeakkeppalangi Puang Allah Ta'ala ko iyo teppue dende engka mo hitunganna. Iya ko ramalangnge nasa tidak ada hitungannya. Apa engka tau kada Nabitta. Ini hadis ini, aga nasa. Ko ramalang ini mabbicara ki ramalang. Iya ko ramalang iya tu ko engka tau man fatara yauman. Nigi-nigi tau ko ramalangngi manre, manre ko ramalangngi, de napuasa. Min ghairi rukhsatin, na de gaga nassabari nanre, de namalasa, de nalala, de pindena tidak ada. Manre bawammi, de mettona memang puasa. Takko nasessa alena meppatolaiwi, makkedai, "Lam yaqdihi saumud dahr kulluhu wa in sama." Namo nappuasa maneng sininna esso lettu kama lino, detto nulle patolai iro siddi appalanna, Masya Allah. I engka mui napau Puang Allah Ta'ala ka 1000 malaika. 1000 mate syahid. 1000 umrah, 1000 haji, engka mo napau. Iya ko ramalang, itu luar biasa pahalanya itu. Apa siesso mi tai manre na de gaga nassabari nanre, de namalasa, de nalala, de namusafir, de namusu, itu lam yaqdi saumud dahru. Namo nappuasa maneng sininna esso. Ya, sampai dunia kiamat tidak bisa de nulle patolai ero siesso. Apalagi ko Siulenni de napuasa. Naudzubillah. Oh, pangka makkoro. Yang ke makkoro. Atau memang ke hadis Nabitta. Ya. Yaumu Asyura, wa man massa yadahu ala ra'si yatim, nigi-nigi tau ala ra'si yatim, lo bantu anak yatingnge, yauma Asyura, rafa'allahu ta'ala bi kulli sya'ratin darajah. Setiap lembar, ya, rambut anak yatim yang dia pegang itu, kalau dia pegang kepalanya, kan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napendek derajatta Puang Allah Ta'ala. Wa man fattara mu'minan lailata Asyura. Nigi-nigi tau. Ya. Man fattara mu'minan. Nigi-nigi tau mappabuka pada-pada nakkoro munri. Tapi iye Tasu'a nang, Tasu'a. Yasengnge Tasu'a bahasa Arab tis'ah. Tis'ah sembilan. Sembilan. Baja Tasu'a. Yang kayak mata apa buka ki baja ke dicau. Ya, appalanna luar biasa. Aga naseng Nabitta, "Man fattara mu'minan lailata Asyura faka'annama aftara indahu jami'u ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam." Nigi-nigi tau mappabuka Yaum Asyura. Ya. Nolli tena pabuka ero mappuasa Asyura. Faka'annama, padai ko napabuka manengngi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Napabuka maneng umma'na Nabitta. Magana eganna umma'na Nabitta. Iyaro matewe eganna. Padai. Man fattara mu'minan. Nigi-nigi tau pabukai orang mukmin. Ya. Tahu. Mappuasa napabuka to? Lailata Asyura. Ko bukai, faka'annama, padai, aftara indahu jami'ah. Padai ko napabuka manengngi jami' sininna ummata Muhammadin, umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asba'a butunahum. Ya, apalagi ko pamassuni ro, masya Allah. Jadi engkai maka baja ya. Maka bagi ibu-ibu. Kulisuki matu, bola pikiriki memang ni, bepaga ya buah baja. Appalanna, kapan lagi mau dapat? Belum tentu kita bisa dapat Asyura yang akan datang. Belum tentu. Belum tentu. Takkala engka bonus nabbere Puang Allah Ta'ala. Bonus. Alaki Puang Allah Ta'ala. Luar biasa bonusna Puang Allah Ta'ala. Qalu, makkedai sahabat e mengkalingengngi iyewe agaga, "Ya Rasulullah, qad faddalallahu yauma Asyura ala sairil ayyam." Napakalebbi Puang Allah Ta'ala yaumu Asyura ala sairil ayyam, di antara hari-hari yang lain. Qala, makkedai Nabitta, "Na'am." Tongeng, napakalebbi tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Mega mo esso tapi iya we, malebbi e. Qad faddalallahu yauma Asyura. Puang Allah Ta'ala napakalebbi iyaro yauma Asyura. Makkedai Nabitta, "Na'am." Tongeng iya tu nasengnge, napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Khalaqallahu ta'ala samawati wal ardi yauma Asyura. Napakalebbi Puang Allah Ta'ala yauma Asyura, nasaba okkoni yauma Asyura napancaji Puang Allah Ta'ala langi'e sibawa tanah. Yauma Asyura. Itu yang kita injak ini dengan langit itu yauma Asyura diciptakan oleh Allah. Ya Nabitta makkada, "Wa khalaqal jibala," napancaji ti Puang Allah Ta'ala, al jibala gunung, yauma Asyura. Yaitu bulu'e diciptakan oleh Allah yauma Asyura. Wa khalaqal bahra, napancaji ti Puang Allah Ta'ala bahra, laut, yauma Asyura, esso to Asyura, itu hari Asyura. Wa khalaqal lauha wal qalam yauma Asyura. Allah menjadikan Lauhin Mahfuz dan kalam. Itu kalam ada semua tertulis itu, kita punya nama di sana. Kalam. Yauma Asyura tuh ipancaji ero. Wa khalaqal jannah wa adkhalahul jannah yauma Asyura. Puang Allah Ta'ala pancaji suruga dan kita memasuki nanti itu surga pada hari Asyura juga. Jadi itu luar biasa ya. Jadi idi ya apa selalu ki baca kedicoy. Wa wulida Ibrahim yauma Asyura, ipancajiwi Nabi Ibrahim alaihissalam itu yauma Asyura dijadikan. Wa najjahullahu min nar yauma Asyura, ipassalama'i pole ko api ranaka wettunna itunu Nabi Ibrahim. Apa itu ada dua nabi di dalam Al-Quran, kedua nabi dalam Al-Quran itu kita diperintahkan untuk mengikuti dia. Itu ikutan yang sangat uswatun hasanah. Ya, dua tu nabi yang mendapat gelar uswatun hasanah. Kega Nabi Muhammad sibawa Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu sahabat ko to massempajang harus baca itu. Tabaca lalo ya. Allahumma salli ala Muhammadin. Ya. Ya, Allahumma salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Tabaca lalo ya. So itulah uswatun hasanah yang sah. Ini dua suruh. Ini Nabi Ibrahim itu yang mendapat banyak cobaan dan dia lulus di antara sekian cobaan yang dia dapati. Dicoba keluarganya, lulus, dicoba anaknya, lulus, dicoba mau dibakar, lulus Nabi Ibrahim. Masya Allah. Wa najjahullahu minan nar yauma Asyura, laitunui Nabi Ibrahim pasipulungeng api yauma Asyura terjadi. Wa qad umira bidzabhi yauma Asyura, iparentangi Nabi Ibrahim untuk gere anakna yauma to Asyura. Essona to Asyura. Suro gere. Wa aghraqa Fir'auna yauma Asyura. Ya. Wa fada waladahu minadz-dzabhi yauma Asyura. Ya. Wettunna isuro gere, ipatolai anakna sibawa anu, itu yauma Asyura terjadi. Wa aghraqa Fir'auna yauma Asyura, ditenggelamkan, ditenggelamkan Fir'aun. Yauma Asyura. Fir'aun itu ditenggelamkan di lautan yauma Asyura. Wa taballahu ala Adam yauma Asyura. Nabi Adam itarima toba'na. Essona to Asyura terjadi. Wa ghafara dzamba Dauda yauma Asyura. Yaddampengeng dosana Nabi Daud. Yauma Asyura terjadi. Wa radda mulka Sulaiman yauma Asyura. Wa wulida Isa fi yauma Asyura. Jajiwi Nabi Isa yauma Asyura. Wa rafallahu Idrisa wa Isa yauma Asyura. Layakkai Nabi Idris siba Nabi Isa yauma Asyura. Wa wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura. Wa yaumul qiyamati fi yaumi Asyura. Matu keme kama lino. Esso Asyura to na kama lino. Itu di dalam hadis. Makkoro hadis saya. Sininna silessureng sellekku engkae hadir. Apa amalan? Agana amala baja ipigau selain daripada puasa. Mappuasa ki Nabi waktu itu. Aga malebbi yang paling, ya, ko. Yang narampe ande gurutta yang pertama puasa. Insya Allah mannia manenni iya. Wedding mannia ni maka ko. Uniakangi mappuasa Asyura baja ko dicau. Ya, insya Allah. Puasa sunnah Asyura. Pada niat memang ni, jaji ko de tadapi niat mate pura ni niat. Ya. Aga makanja pertama puasa. Yang kedua, membaca surah Al-Ikhlas, tabacai Qul huwallahu berapa kali? 1000 kali. De nametta iyaro, cinampa mi. Kendo-kendo ki lao, loki masigi, apalagi ko loki massempajang loro, tabaca massempajang subuh ki matu, tabaca memang 100, 200, loro si 200, nappa, oh, masya Allah. Cinampa ladde iyaro. Ko tuda-tuda ki pura massempajang subuh wedding 1000 kali itu bisa sebentar itu. Itu amalan yang sangat luar biasa dan pahalanya kita tidak tahu, yang tahu adalah Allah. Maka ini orang kerjakan sangat ikhlas. Ini saya kasih. Alaki Puang Allah Ta'ala. Kemuliaan. Agapi iyanaritu menghindari perbuatan buruk. Usahakan mappuasa, diniri iyaro anu masai, ko engka aga mappengkarai. Ini saya mappuasa kaya. Ya, dia bicara ke masalah kota. Aja ta bicara, aja ta terjun akor. Ya. Agapi memperbanyak sedekah. Passidekkata. Ya. Jadi lisuki appalanna itu luar biasa. Aga naseng Nabitta, orang yang berbuat baik itu kebaikannya akan kembali kepada orang yang melaksanakan. Iko massidekkaki ya. Ya. Apalagi ke hadisna Nabitta ini hadis ya. Mawassa Allah ala iyali. Nigi-nigi tau pasagainaiwi balancana keluargana, keluarga. Fi yauma Asyura, essona Asyura, wassa Allahu Ta'ala. Ipasagenai iyatu tauwe 1 tahun ke depan. Masya Allah. Ya. Jadi ini ya, apalagi ko massidekkaki, ko yang sidekkaki itu, ini saya perhatikan ini, Masya Allah, luar biasa. Hari Asyura, Asyura yang lalu, saya selalu perhatikan itu. Kalau hari Asyura, usahakan bersedekah. Insya Allah dalam 1 tahun ke depan itu, nalekki Puang Allah Ta'ala kelebihan, kelebihan. Kelebihan apa? Lebbi die. Bukan banyak, tapi lebbi. Apa engka tau mega dina, tapi artinya apa? Masagena ya piring agaga, sagena. Dalam 1 tahun itu, tuli. Engka siaga tu, abbiring itu, abbiring itu, abbiring itu. Kasih, cari anak yatim, kasih, dikasih ini. Itu, alhamdulillah. Jadi, kayak baja aga. Nigi-nigi mega passidekka. Insya Allah 1 tahun ke depan diberikan oleh Allah kelebihan, kelebihan. Apa iya nabbere na itu, te lebbi ni barang-barang. Apa engka tau mega gaganna, de nalebbi, mega mopi melo ya. De. Ya. Mega tau mega gaganna, banyak. Engka tau de na mega gaganna, tapi sudah cukup lebih dikasih oleh Allah. Mega pala. Jadi eppa gaga baja, usahakan itu. Pertama puasa, puasa lalu. Yang kedua, tabacai Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa kali kita baca? 1000 kali. Cinampe mi. Nilo Puang Allah ini, iye lologangngi appalanna, iye tennia Puang Allah Ta'ala. Bukan malaikat. Yang dapat kita, yang dapat pahalanya. Orang yang berbuat, orang yang beramal itu, Pak, iya sininna amala ipigau puasa, tadi Puang Allah Ta'ala, idi melo mappunnai, bonus nalekki Puang Allah Ta'ala. Na maka to ega wita tau. Ko bonus ya. Ele bonus denan. Banni jo ko masigi apa ya, ko lao ite masigi itu, Pak. Salatnya di masjid. Tepat waktu. Ko kata lo masigi, salatnya di masjid tepat waktu dia. Itu orang, aga naseng Nabitta, itu dijamin oleh Nabi. Nah, Nabitta najamin ni, maka itu yamurru ala sirati kal barqil khatif. Itu orang dijamin bahwa dia lolos memasuki siratal mustaqim. Tidak ada lagi rintangan yang dia dapatkan. Kenapa? Iya miro wajib dia. Salatnya tepat waktu. Lalu dia laksanakan berjamaah di masjid. Masya Allah, luar biasa. Ini kata gua ke masjid massempajang tepat waktu, itu orang sudah lulus itu. Ini dijamin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamirru ala sirati kal barqil khatif. Tidak ada lagi rintangan yang dia hadapi masuk di dalam siratal mustaqim sampai surga. Itu, sampai itu tappa yakkutanangi matu ko mate tau. Sempajammu maka. Kada sempajakku, iya menjadi ko Jumat, walau masigi, iya ko nai, ai, indo kasi, pat, aga na dia nangi, maka sempajang sunat. Kada iya sempajang sunat, ku boleh dia juga, ku pi masigi, ai. Na iya mi dia tappang matu sempajang sunat, na iya ko ku ki masigi, malu maneng, piga iya. Malu maneng. Apalagi ko umurutta idi makko ya. Ko umuru-umuru makkona. Perlu nih, ya, ada nasihat dari teman saya. Karena kalau kita umur sudah 40-an, 50-an, ya, aga ijagai, jaga salat kita agar tepat waktu. Ko makko maneng pada iya, ya, sampai tepat waktu. Ina battawe, tinggalkan semua aktivitas. Agapi salat kita usahakan berjamaah. Usahakan berjamaah. Jaji napoji ko masigi. Ya, agapi lakukan salat dengan lebih khusyuk, salat sunnah lebih banyak daripada tahun-tahun yang lalu. Make ya usahakan. Sempajang sunnah tetap aja. Apa iya mitu matu ya lepas tepat. Salat sunnah qabliyah, ba'diyah, mengiringi salat fardu, disunahkan jangan tertinggal. Aja lalo gaga ta. Iya nengka sempajang sunnah ta ya. Ya, ba'diyah ya sange ba'diyah. Sesudah qabliyah ya, sesudah dengan sebelum. Agapi kalau kita sudah berumur, laksanakan salat sunnah qabliyah empat rakaat, ba'diyah dua rakaat pada waktu suhur, sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu bahwa barang siapa yang mengerjakan qabliyah empat, ba'diyah dua rakaat, Allah haramkan badannya dari sambaran api neraka. Masya Allah. Iya. Iya mana na bonus nalekki Puang Allah Ta'ala. Wake keto dai pigo, banni je tau, je. Maccurita maga. Padahal dia sudah berumur. Berumur. Artinya berumur, umurnya sudah mega ni melo napole iye. Na iye melo naloe. Umurnya, de mi napitangi Puang Allah Ta'ala, coba napitangi makkeda, ai, sitaung mani sitangngai ko ai de. De na molo galung makkatoni kuttu. Kada ina jolo apa sitaung mani sitangngai pada angka tau, ada orang tinggal umurnya 1 minggu dia tidak tahu. Tinggal 1 hari dia tidak tahu. Ya. Jadi, nasuroki, maka kalau kita sudah berumur, ya, sunnah duha, tahajud, jangan ditinggalkan. Massempajang duhaki, ya ko dua rakaat mi, dua rakaat, empat rakaat, empat rakaat, lebih banyak, lebih bagus. Jangan ditinggalkan. Massempajang tahajud ki aga. Engka tau makkutana ko Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala. Aga nakkutana iyaro sahabat. Salat apakah yang lebih afdal? Makkedai, salat yang lebih afdal sesudah salat fardu adalah salat tengah malam. Ya. Massempajang tengah benni, itu luar biasa itu. Dikelilingi oleh cahaya Allah, nurullah. Itu massempajang tahajud, boto tengah benni, purani matinro itu. Rata-rata orang yang salat tahajud itu pasti bercahaya wajahnya. Cahaya. Itu cahayanya Allah yang tertinggal. Ya, beda dengan salat duha. Salat duha juga bagus, tapi yang lebih bagus sesudah salat fardu ini. Ya. Sininna silessureng sellekku engka hadir, lisuka pemeng kepada idi maneng, insyaallah. Ko napinraki Puang Allah Ta'ala umur. Ya, kita niat untuk besok salat sunnah. Yang kedua, baca 1000 kali Qul huwallahu ahad. Yang ketiga, perbanyak sedekah. Pamegai passidekka. Ya, pamegai passidekka. Yang keempat tadi, ya, hindari dosa. Nasaba iya dosae ko Asyura dan bulan-bulan Muharram itu dilipatgandakan, dilipatgandakan oleh Allah. Maega, ya, maega. Hampir sama dengan lipat gandanya kalau kita berbuat kebaikan. Iya. Pada ko Makkah. Ko Makkah tu, karena Makkah haram juga. Begitu tu di Makkah. Iya tu ko Makkah, tania tu ko Makkah appalangnge bawang ilipatgandakan. Bukan makkeda massempajang okko Masjidil Haram, appalanna 100.000 kali tempat yang lain. Bukan. Namo pigauki dosa ko tu, ya, nappai iniakang ko tu yoki memang. Ya apa ko iniakang yokko, depa na yoki. Ipigaupi, nappa yoki. Okkoro nappa iniakang itu sahabat iman-iman Saudi. Imangnge, termasuk Sudais, apa itu dan sebagainya. Degaga monro ko kawasan haram. Keluar semua, ko seddena Mina makkabua bola. Mitau ko, mitau lajja apalanna. Paya ko hafal Quran na mega dosa, itu hilang itu, hilang sendiri. Jadi imang-imang itu napura tapole jampu oleh tau. Tentara-tentara baru dinaikkan di dalam mobil, baru diantar pergi ke rumahnya. Makkotoro ko melo tama masigi. Kenapa? Nasaba koro ya, nappa niat tekkoro, yoki memang palang. Kenapa? Karena itu kawasan haram. Makkotoni iya. Bulangnge bulan haram, yaitu bulan Muharram. Jadi pamegai amalae, kurangi dosa. Apa iya patamengngengngi itu tai suruga sitongenna kuranna dosana. Iya nengka tau makurang dosana isa suruga itu. Ya, pa aga gokangngi mega amala na mega to dosa, mega pi dosa itu tetap. Sininna silessureng sellekku engka hadir mamagi-magi. Apa yang saya sampaikan makkeguna terutama lo tau mabbicara. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.